Great Greenland nutaaliortussanngorpoq, Savat Ami 7000-it pisiarineqareerput, nunattalu ammeriviani mersortartoq isumalluarpoq. Soorunami kalaallit piiamik qilanaarnarpoq. Aamma qaquguarsuarmi iluaqutigisassaagatsigu. Sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassaqartitsinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nukappiaraq 16-inik ukiulik Tasiilami ujaarineqartoq ullumi nassaarineqarpoq. Pineqartoq isumaginninnikkut nakkutiginnittoqarfimmiit nakkutigineqarfimminiit qimaasimasoq illoqarfiup avataani illuaqqamiittoq nassaarineqarami. 16-inik ukiulik pinerlussimasutut passineqarluni tigummigallagaasoq ukiut kinnini peqqutigalugu inissiffissaqartinneqanngimmat kommunip isumaginnittoqarfianiit nakkutigineqarluni politiit isertitsivianiitinneqarpoq. Nakkutigineqarnerminili silaannarissarniarluni anillatsiarnermini qimaasimalluni. Nakkutigineqarnerminilu qimaasimanera peqqutigalugu kommunimiit suleriaatsit allanngortinneqassanersut maanna misissorneqalerput. Vi skal have lavet nogle bedre snitflader. Politiiniit suliaq uagutsinnut oqartussanut tunniunneqarsimatillugu qanorpiaq suleriuseqassanerluta nalilersoqqissavarput. Taava suleriuseq maanna atuuttut pitsaavallaarsimanngila? Erserippallaarsimanngilaq. Inatsisitigut allaqqanera ajunngikkaluarluni pisut pinerini qanorpiaq suleriuseqartoqartassanersoq isumaqatigiissutigineqarsimanngilaq. 16-inik ukiulik isumaginnittoqarfimmi nakkutigineqarfimminut maanna utertinneqarpoq. Nunatta ammerivia Great Greenland tusaraagatsigu puisit amii eqqarsaatitsinni siullerpaasannguatsiarput. Tamannali tamaanga killeqassaaq, uumasut allat amii nioqqutissiarinissaat maanna pilersaarutigineqalerpoq. Siullertullu Savat Ami 7000-it nioqqutissiariniarlugit Neqi A/S-imiit pisiaraat. Uku Islandiminngaanneerput. Una kavaajaq Savap amianik Islandimeersumik suliaavoq. Maannali uku. Neqi A/S-imeersut nunatta ammeriviani sulianeqartalernissaat pilersaarutaalerpoq. Una Savat amia. Qilanaartoqarporlu. Soorunami kalaallit piiamik qilanaarnarpoq. Aamma qaquguarsuarmi iluaqutigisassaagatsigu. Isumalluarnartorujorujussuuvoq puisit amianinngaanniit Savat amianik ikaarsaarnermut. God idé. Ja, ja. Ammerinissamut atortorissaarutinik pissarsisoqareerpoq. Der er blevet investeret i nogle maskiner. Maskiinanik nutaanik pisereerpugut. Savap amiisa pitsaasumik eqanerusumillu suliarineqarsinnaaniassaammata. Savat amii assigiinngitsunik suliarineqarsinnaapput. Kavaajat, isersimatit, aaqqatit, iloqutissat, assiliaatissat aamma atorneqarsinnaaqaat. Tuttup amia. Ammit assigiinngitsut misileraatigissallugu. Pilersaarput soorlu tuttut amii. Lige nu der forsøger vi egentlig bare, hvordan at vi kan få den. Ammerivimmi massakkut tuttup amia qanoq pitsaanerpaamik suliarineqarsinnaanersoq misissorparput. Tuttup amia allaanerussuteqarami taamaattumik ammerinermut akuutisanik eqqortunik ujaasivugut. Amiiteqarpoq. Nunani tamani niuffannermi ammit pisisartunit piumaneqarluarput. Og noget af det, der er en rigtig stor efterspørgsel for ude på verdensmarkederne i øjeblikket. Ullutsinni nunani tamani niuffannermi uumasut amii piumaneqarluarput. Ingammik Europami. Uumasut inuilaarsuarmi uumasuusimasut nersutaasivinni uumasuutigineqarnikuunngitsut piumaneqarluarput. Nioqqutissarlu taamaattoq uagut maani tunniussinnaavarput. Nasa. Naak Savat amii tunisassaanneqartussanngoraluartut taamaattorli Great Greenlandimi puisip amia suli nioqqutigineqartartuni pingaarnertut inissisimatinneqaannassaaq. Det vil jo stadig være sælerne. Puisip amii pingaarnertut tunisassiaralugit ingerlaannassaagut, savallu amii tunisassiassatut immikkut ingerlatissavagut. Mersortartorlu siunissamut isumalluarpoq. Piffissaq takutissavara isumalluaqaanga. Kisianni ilimanarpoq ingerlalluarnissarput tassa. Nunatta ammeriviata ammit allat soorlu umimmaat amii siunissami tunisassiarisalernissaa pilersaarutigai. Ammillu ukua Savat amii ukiamut tunisaalissapput. True North Gems rubinisiornissaminut aningaasanik amigaateqarpoq. Aningaasanillu amigaateqarneq peqqutigalugu piiaavimmi sulisut amerlasuut soraarsinneqartut aatsitassarsioqatigiit uppernarsarpaat. Aningaasassaqanngikkutta inuit massakkut sulitiinnarsinnaanngilagut, True North Gems Greenlandimi pisortap tullersortaa Jens B. Frederiksen oqarpoq. Qeqertarsuatsiaat eqqaanni rubinisiorfissaq sanaartorlugu naammassineqareerpoq. Piiaaviulli aallartilluarnissaanut pinnersaasiassanillu tuniniaanerup aallartinnissaanut aningaasaleeqataassutit 100 millioner koruunit tungaanoortut suli amigaatigineqarput. Nunatsinnut timmisartorlutik takornariartaassuarnullu ima ittunut ilaallutik takornariartartut siornamut sanilliutissagaanni maanna amerlanerupput. Tassami 2015-imi qaammatini sisamani siullerni takornariartut katillugit 16.357-iupput. Ukioq mannalu piffissap taamaasinerani nunatsinni takornariartut katillugit 18.810-ullutik. Taamaasilluni takornariat nunatsinnukartartut siornamiit 15 procentimik amerleriaateqarsimapput. Takornariat ukioq manna amerliinnanngillat aammali takusaminnik naammagisimarinnipput. Takornariartaammik ilaallutik tikittut ippassaq alakkarpugut. Umiarsuaq una Fram. Norgemeersoq takornariarpassuit ilaasoralugit Nuummut pingasunngormat ullaakkut tikippoq. Takornariallu nunatsinnut tikinnissaminnut naatsorsuuteqarsimapput. Waited to see, Maani nuna kusanarluinnartoq, inuillu inussiarnersut sinerissamilu najugaqarfiit kusanartut takorusuppagut. Yeah, especially the icebergs. Pingaartumik iluliarsuit nunaqarfeeqqallu. Takornariallu tikittut siornarnit amerlanerulereermata suliassaaleqisoqarnavianngilaq. Man kan sige, når der kommer flere turister, Oqartoqarsinnaavoq takornariat amerlaneruppata taava suliassaqarnerusarpoq. Takornariammi misigisaqarusupput. Oqarsinnaanngilagut takornariat assigiimmik misigisaqarusuttut. Samme typer oplevelser alle sammen. Kalaallit qalipaatigeqisunik assuutillit Hans Egedep eqqaassutissaa takornariagassallu allat oqaluttuassartallit tamakkuupput takornarianit takuneqarsinnaasut naammagisimaarnaqarluarpullu. Og så skal vi rundt Island. Kalaallit Nunaanni sinersorluta Islandimukassaagut. Takusassaqangaatsiassaagut, amigaateqanngilagut. Nunatsinnilu takornariat tikittartut amerlaneri aamma naammagisimaarneqarpoq. Det er et servicetungt erhverv, som Inuussutissarsiutigineqartoq sullissinertaqangaatsiarpoq. Takornariallu amerlanerit suliffinnik amerlanernik pilersitsisarput. Tamannalu ajunngilluinnarpoq. Umiarsuarmi sinersorluni takornariartut ilaquttat ikinngutillu nunatsinnukarnissaat aamma innersuussutigisamaalereerpaat. Yes, very much. We will recommend the place. Aap, tikitassaq innersuussutigissavarput. Angallassinerillu. Angallassinerit ajunngilluinnarput. Taavalu silassamik ilimasaarutip aqagumoortup qanoq innersuunneqarsinnaatiginera takoriartigu. Qaanaamiit Aasiaat tikillugu seqinnissaaq piffissalli ilaanni nuissertanngikkuni putsilersinnaassassalluni. Arfineq-pingasut 14-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Sisimiuniit Paamiut tikillugu aamma Kujataaniit Tasiilap tungaanut seqinnitsiartassangatinneqarpoq aamma tamaani putsilersinnaasassalluni. Arfinillit 14-illu akornanni kiassaaq. Putserneranili pingasut missaannaanni kiattassangatinneqarluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini nunatta sinneraniit allaanerulluni avanningaatsiassangatinneqarpoq sakkortuumik anorersuasarsinnaasassalluni. Nuiassaaq piffissallu annersaani siallissalluni. Marluk arfinillillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tassalu ullumikkut sisamanngornermi Qanorooq, aasap unnulaava atorluarisiuk, aqagu takoqqissaagut.